Bonjour, bonsoir, chers Guinéens, chers compatriotes. Yewta on ko feƴƴi hannde ka Palais Mohammed 5. Anndi so mi yewti on, il y a mes amis là-bas qui m'informent tout ce qui se passe là-bas. Ton amiiɓe an ɓe mi janngidi, no ton amiiɓe an ɓe mi naɓidi, no ton amiiɓe an ɓe mi waɗidi piiji bus avant de quitter la Guinée. Hannde seeɗa ni Mamadi Doumbouya bantaaki Ousmane Gawal. Seeɗa ni ko a piw Mamadi Doumbouya soofinaali Ousmane Gawal banto ka palais. Parce que le détournement public est en cours. Le détournement public est en cours. Hannde jawle leydi ndin, ko ɓurɗo waawde détournude wo ƴetta. Ɓurɗo waawde wujjude wo wujja. So yii tun goɗɗo hannde, kamɓe laamiiɓe ton ɓen, o wujjaali, annde o hiyaali ma o heɓaali tawfeere. Kono ko ɗum ɗon mo kala maɓɓe, kamɓe ministre ɓe ɓen, mo kala ko ɗum ɗon woni visugol hannde, fii wujjugol. Ousmane Gawal, il se prend, o waɗi hoore makko ton, on dirait que kanko e Mamadi Doumbouya ko ɓe neene gooto, baaba gooto. Il permet de faire ce qu'il veut. Kaka o faala o, o waɗata. Ko o faala o, o waɗata. Mbuuɗi mo détournude ka transport, mo jonnede kaalisi, fii kaarje, fii wattugol laawi, fii piiji bus, mais hay fus o alaa waɗde. Hay fus ko Ousmane Gawal woni ranndude CNRD, o tawata, ok, ɓe wi'ay, ok, Ousmane Gawal golli ɗum ɗo. Hay fus. Mbuuɗi fof mo waɗde compte ji makko darna immeuble ji. Mamadi Doumbouya, mi nani goɗɗo no wowla ɗe balɗe ɗo, ko neɗɗo duwaaɗo walleede. C'est un bandit qui a braqué le palais, on connaît. C'est un bandit qui est là, on connaît beaucoup de choses. Ko kanko wonno kadi warde yimɓe ɓen ka l'Axe. Ko kanko wonno kadi warde militaire ɓe ɓen. Kan Kindiya, kan Alpha Yaya, kan Samori. Doumbouya. Mais pourquoi mi inni Doumbouya no duwa walleede en ce moment? C'est pas parce que e wallay mo fii yo wonu ka pouvoir. Ko e wallu mo no sortora ka pouvoir. C'est ce qu'on va, ko ɗum ɗon wallete Mamadi Doumbouya en ce moment. Parce que il est coincé. Mamadi Doumbouya no coincé. Himo géra, himo contrôla, himo signinde kaydiiji ɗi annda non hoore mon kanko tigi o annda ko fii honɗun o woni ɗi signande. Parce que quand je vous dis, la drogue n'est pas bon. La drogue n'est pas bon pour un être humain. Et tout le monde sait ça. Idi Amin, c'était un narcotrafiquant. A wonay ka palais, a ƴettay drogue. C'est ce que, ko ɗum Idi Amin imposé. Force spéciale on, militaire ɓe wonɓe ton ɓen, Mamadi Doumbouya, tout le monde prend la drogue. Hay gooto anndaa ko woni waɗde. Yeru seeɗa ko Mamadi Doumbouya woni anndude kon, o faalete waɗde réaction ji tun Mori Condé en bloqué mo. Parce que o faala no bantagol Ousmane Gawal, c'est Mori Condé qui a, ko kanko waɗuno, o bantaaki Imam Alpha e Ousmane Gawal, Mori Condé. Si woni tun o anndi piiji ɗin, o fuɗɗike constater goɗɗum no waɗde, ɓe bloquay mo immédiatement. Mori Condé, Idi Amin. On faami? La drogue n'est pas bon. Le détournement public est en cours. Ils sont en train de piéger le pays. La Guinée est mal gérée. Quand je vous dis, si mi wi'i onon wonɓe la Guinée ɓe yo yaltu manifeste ɗon, buy no windude ka commentaire ji, pourquoi toi tu ne viens pas? Ko onon sonji, ko onon maapi, ko onon woni alaa laawi, ko onon woni alaa courant. Minin, alhamdulillah, miɗo e nder Amérique hannde. Je suis protégé par l'État américain. Tout va bien. Mais vous qui êtes là-bas, ko fii mo men woni wowlude piiji goo. Sina ɗum men fanka men jokka haaju amen, vie amen on tout est normal. Alhamdulillah, tout est normal. Grâce aux Américains. Si mi wi'i yo manifesto, ko fii moɗon. Min waɗi piiji buy si min iwi ton. J'étais manifesté plusieurs fois. J'ai regroupé, j'ai fait beaucoup de choses avant de quitter. Quand je vous dis de lutter, c'est pas pour moi, c'est pour vous. À bon entendeur, salut. C'est Lamine La Force. God bless America. God bless Guinea.